Le yimini abomongikazi bangasoze bayilibale. Ababongikazi basebenza ngokuzimisela nangona umvuzo wabo emncinci. Kwaye kodwa bafuna ukwenza umehluko. Namhlanje bafumane ipasile sokutya kodwa basebenza nzima phansi kwemiqathango yentsholongwane COVID-19. Apha asithathi ntweni kodwa ke silapha ngoba sine passion about nursing. Siyabathanda abantu abakhulu. Eliphulo lamkelwe ngabaphathi balapha. Donation from Gift of the Givers constitute cleaning agents and detergents that will obviously help us with the hygiene, because you can imagine that keeping a place hygienically clean during this point in time is priority to us, and it comes at a cost. This donation will help offset that against something else. When Gift of the Givers go, we have to make sure that our frontline workers are protected, because these are the ones taking care of the COVID-19 patients, and for them, if they are infected, the hospital has to shut down. Elikhaya labantu abadala lakhiwa ngonyaka 1978 kwaye kuhlala iinkondekazi eziyi-98 ezisuka kumakhaya angathathi ntweni. Eliphulo liza kunabela nakwezinye iidolophu ezifana neBhofolo kunye naseDikeni. Ndinguzolani Moya weentaba ze-SABC ndiseBhayi.